Аспыт неделе сүрін сонунынан Россия ядерный доктринатын оларып быта болар. Бұ туғынан дейді президенті Владимир Путин. Куттал соқ болутын қатшер себет мұнияғар элитіндерді үст тұтақ олар екерді. Тоқ олар бұтын онына этинлік стратегия тоқ жайылақ болуын туғынан. Бүгін беге анаратчылар бұтын экспертлер бұтын күтті кәпсет екпет. Ядерный куттал улатар ден бүгінгі беребетін атты бұт, ану ақаттан бұл саңа докумон, саңа доктрина тоқ олар екелдер бетен, етен нақайдақ жайылақ болу ойыл туғынан бүгін кәпсет екпет, оның күнді көрәтшілер бет эстергетегер, етен итилақ, етелақ, аналақ болық қатна өл эстергетегерің ұрабыт. Түрденікке тұт ағыз 9 сәтті студияғы нөмір бет, етен әлжеттергетен ағыз 914-2019 Судья Кальбитель Житрова Бахалста Керин, Бюген Бихиги, Улари Бат, Анара Ачилар Бутин Катта. Бу, анал байынны жайы болу турар бұғытын майгытын, онна бұдайду президентіне саңа ұлынар жайыларын, жомутыр әргебетегер анарын, ұрыттан бұхарын берер Улари Бат, Анара Ачилар Бутин Студия Бут, Бюген Життара, Владимир Николаевич Степанов, Россия Федерациятын Тюлях Сурналыха. Николаевич, Тюкяна. Тюкяна. Чакур Николаевич Гаврилев, Сурналыс, политолог Тюкяна. Онна Борис Борисович Григорьев, Тюмертинси, Наратча, Тюкяна. Тюкяна. Да. Бу аспит неделя сонаргар, иннина бу билиген Владимир Путин тухайын этите ден. Это бит, оноха бүгін оровына ДНР, ЛНР, Запорожская, на Херсонской областар Россия ставар кибитера. Туга это не карта кетек кара. Это икка хылна мну ахак субут. Беге бу тога бу эти регионеры колбау пут бу кинлере хайдах Россия төнер бүпіт туғынан кен етті. Өсі түкіл тұхаула нары тәрін күрдік етті. Бу жоннор бу атағасты болттан, бу үгіс сәриттен беге бұғары етінне кейсі хаджы бұтті анатын етті кені. Дойду ядерная доктрина толерита, бу ядерное соблюдение тут ту стратегия толерита, бу то, что здесь так было, он у себя на том бумаге барн был бутон барн бирек, вы не кажете? А там бу ядерная доктрина ден ядерной серии себе так дойду ларга барларга бар, бу ядерная серии себе самой улахан кутталан эти тюрдом без лака Хиросима гавона Нагасакига тюхен. Түйәрін нәрет Америка, Америкадар көрдір біттірі. Олейін болғана жон андой дүрдінен ұлғандық жексенлер, құттанар бұ ядерна ден тұлттан, көстіпет өлуден, қара өлуден аттылар де. Ол бұғытнан болғана бұ бачаңыдылы андой дүйті ядерна сересептақ дойдылара білі бәбәлерін күттур күрдік, бір іздержуан еден. Ән әрінден түй бомбаны көрдерін көбейбеттен, ұттақ бұтында туып болған бәйін әрі яған дейін. Олығын ұнара жүндір құлыбыра жексінәнлер, бәбәлеріктен құттананлар үті ұлықанлық, үті жағылар айдасы бақы олар бұттары. Онтан бұлырын бір туға дейін. Бұлырын Сергей Карагановтен үті білдер политолог статията тақы бұты. Онына болғана кенде түрдің бес ұл кенеттен жон ұлары дақасты көліңе жон асты ден. Ол жоннор болан білі түрдің бес ұллаға күрді құтталы бұ, яденде бұм болған құтталылақ дені. Умдан кеп. Умдан кеп естелі, үйді әбәттір ден. Қол бұра, кенлер қарақтарғар болана, туаққа Хиросимаға түспі бомбатар, 500 үлкізді Чернобыл дәлбітептер еті болады. Ол кәтті Фукусима дәлбітептер еті, ядерні станциялар, алжынығылары. Ол кентті қолыбыра бұл аңдай дұғы, оның әлбәкі әлбеті де көсті бәт, үйірі де болбы да көсті бәт. Онама бұл ядерна сәрі сәбін білі туға дек өбі. Кемері күттұрын күрдік, ұлаханлық ақай бат, ғаммат күрдік болан қалықтары де. Бұл Украинаның сәбәстен бұл Россия ядерна бәтін тұғын доктринатын әмек кені жүрбәғ Оны білі кем, білігін әті әтелер де, білі красный линия де. Олды кем Путин әретер бұл әйге бігіні күстәқ әрі әбінен әрілен бардақытнан бігі яжанның әрі әбін тұттуқ бұтын сөп де. Оны болана, қобыз сұрыян күрдіккінен әті сүйіс чекілі
дронарнан Россия кураторга тие атакалылар. Эсте ти билини ти Ирагы итар ракеталары ылахатылла. Эп, ите Зеленский ылахатыр. Ол билини текинлерге те 200 бенере курдук тебер ракеталары бер биттере. Олар даганы бу ылбыттарын дөдне хери конутугар кулакан туктаганы жайыны оңорботулар. Ол хем вакинлер бу 500 кетие итар Россия игер итар туктар ракеталары ылахатылла. Ол ракеталары ылахтарына күдүк бу бехидойду туар улахан кутталуу эскетер балактар. Ол хинти онна ким Путин бу итини кастаганы кыл линияны аарда кини хим бир яжене серини туттуго куттур өсө буга бу беге Россияны ыган хекаен өсө кехти кыйын ден ит арга дойдулар талаячылары нар итини тыллак тыллан тылланан келдилер. Эп ону улана ким ровно те ким Путин ядерная доктрина на уларе потом тогда муньях волбут хасан галите оонга те улакан ген ат генеральная ассамблея воллади. Эп он нахидержаннор буквари ихтилер бахолора бу Россияга ядерная хордойду там бихил колбор уларбут нама Украина он гитте бирге союхунюктахан бу Америка ядерная бомбалар дойду, бихи дойду бутын ытылаттарар боллағына, бихиги бейбетін көмескенемет, бу ядерная серии севен туттуық бутын сөптен этен бердады. Онны кынам бу сәретті, механы ықпарыты, наға оңю барары кыннаны бихеннер, этен тактическай, эті кыра көмталақ хэрии хэбін туттуықтарын сөп болу, тоғыз эті қантын наға ыган оннатан күлүкүнан оннатан күлүкүналлары бир болгон ди. Эп бу арасыялар кутту-кутту олороктора куттанман эге өсөгөнүн өсө кийрен кехетин ди. Өсө өрө бараннар бу алтынга эти киметей Эстония бу провокация орун бүйөдөн ди арасыяга хаба арасыя биле нюча тыллар жондору гар Эстония лактар нюча жонун утары туураманы провокация норуктара онтон билайдан такар ону көмүскен бу Эстония Россияны ытылыга НАТО дойду табылды. Ону көмүскенлер НАТОлар кириктеринде чедидик биле игнараманы койбаган тоер деп күтүп тыллаастар жондор колбура эл дактар. Эп онун болганы те багар билигин ким эйене олок турга дени те ким Китай, Бразилия кудду тулаханда доллар, БРИКС да доллара мустаннар бу эйе платформада ден туспа оңоронар элдер. Колбара Зеленский бу Россияны андай дой долларын комуян, муннян ыган күйүнен биле эйлеге онна тоон бисылага границага ды сиддан дөттүрү берерге күйе ятыр боллагана билигин ите Китай, онна ол ите Бразилия, осы онна Индияны Хабилистана ите улакан бете 3-4 миллиард так нехлене маннык дене тарбаты. Керее херитин токтопу курду. Канна билин итылаха тураллар, онна токтон сери чумпурар, онтан же эйлэхи тухна кепсети барык тахати ол иккис бапурос болок тахтан. Чехети гидди ите кепсети билин Борис Борисович, не только меня, а ваган дохлы, врати бирулари, но ус ус тохлы иллар баллар. Это ки тохтивин. Джингер доктрина улари та бу билинги кем бидди биле болла, тоже якна бу Россия народ тара ахаркет эстиллер. Так бигине туары куддук биле тылдарга турба жон куддук хана хан эти гөскете, уна дринди гөскете, улинти линей найбимен кетен көрүнөн Холобра, он материалер боллака. Амбастан живилиндер бир биттере, онтон стингеддер кел биттере, онтон те танкаларын, самоходны установкаларын, ырсызуолар кел биттере, онтон баланы уже те хөмүлө кетие келдилер. Он эти рах тебер, эти холобра, почти 300 километр тебер эти доктор. Шторм сөздөл деген Таврас теннер эти келледи. Таврас берет таким скальп теннер. Да, скальп, ага. Ага, французская эти аргерлер келлер. Этин терен белдера билманнык тух ахара устук эптер эвит. То есть,
Хелдерга, Тельдерга, космической эти ориентировка на он разведка данной данной туханалдар, он на двух бар программа ларамбарта и на это специалисты рамурам бирилдаре бити. Если блин рахте вер боллахтарна, он на это до дворан специалисты рахок Украины бити хатабатин хатан хайдахтан ту туханарка хуан туханан типу нетен турар. Он конкретно пятикини олата, если специалисты гидбиха бигин туры бигинни кураттар бытын базалар бытын билен көрөтөнүн на хыл оңорунлар хыл хоруп турунун итер боллактарына улаты эги логика бытын деги мебини эги алырат. Мандык доктрина чопчу үсүлөр итин эти хорошо мне кажется. Олох чопчу басты кита бу ки. Владимир Николаевич это на хати. Я дивное хох дойду бияка комуннан хават өр боллагана би туттук бүтүн сөптө. Сөп ити бире. Кейинен боллагана массабайдык ден, ул массабайдык ден билдибет сеп он болду, хүбө болду. Арас беспилотниктер ду аркаталар ду бигерни сыбытын туран. Келендер бияка бомбалыр боллактарына эме туттук бүтүн сөптө. Мхм. Уну сөйтө Белоруссияны кытта хевестек. Этинне би догорду дойду бүтүн күмүскө хабиттен үйдө бүлке. Ул ата кылуурун хават стактырны би эме туттабыт ден. Мхм. Ити мен авар ити кыдык бу сдерживание ден эттинги Владимир Николаевич апка таган. Усенен ядерный бомба бар булан улхан хери болба котор. Үс андай ду херите. Кулур хуга бит болдур би номно ати наталар тейле хаджер болот бит. Улхан айдан болот ро болот. Хим бомбалах боланнар, бомбалах болам толлоннар ити кисибеттер ап. Бычык бычык ити көмөнү көмөндөн көмөнө холор болур ап. Ол гынан баран ити Владимир Зеленский ити Америка атенти рахты беддири көрдөр кымытыгар чопчу бихи кейбитинне доктрина улар ийта ити чугутта бхылах тяны бун Байден билинги тургунан бербек колорор көңүл. Я бу ким Великобритания, Улуу Британия премьер хүрэ калата бериякка да бериякка ден. Французтар эми көңүл беребит ол докторуна бу Америкалар билигин чугуян беддилер. Тогу чугуй буттарын төрдө ити доктрина улар ийта дияны бун. Ити тевин я колобур. Наркотлар келен түштәктәрене эппет кайдак болуу билди бет. Себети тунусы айтарын күддүк эми этти бит бегити. Себети тунусы салгы кепсет якпы күндө көрөчүлөр бит бу ядерне себелинине тутту булар ийте стратегиятын доктрина тундар ийте кайдак тохок сулак болан таксыга ити куттал кайдак сугуру ол тугунан ырытабыт онна көрөчүлөр бит эреха баарын берек бит кылгас токтолу кенден кепсет якпыт ыйтылах атылах булакатна сурярын. Владимир Путин дойдуга куттал сок болотун себетин муннягар ядерный доктрина улары бытын тухунан хетиндерде үз тутак улары кирде тук улары бытын итендик стратегия тук көжүстө жайылак болуктагын тухунан бүгүн бихи кепситибит анын күндү көрөчүлөр бет этилах ыйтылах онна ханалак боллакатына каянда эме үлестерин агыз 9 1 9 сүрбекке 6 12 бихиге масапыт номери итенне 4 2 тутагыз 9 8 студияга номер бит бүгүн бихи кеттин студия бүтүрөлдүктер жөн бу анал байына жайы боло турар мин ырытар анарар анал эделях жөн буллакыт общественник да быхытынан политолог да быхытынан журналист да быхытынан анын бүгүн биги жомутер хергебитеропсанын бу куттал тук жайылак болгон итенне бу себелинилях себелини стратегиятын улар ийте кайда улар ийерин усенин то жайылак болгон тугунан биги баарын беребит же эти эттибит тим онны ядерны триаданы салгы сайынлары ыкпыттен дойду биз дене этер этини баарын берек кайнара эти тугуй Итинне бу Путин тоо тенник ядерный доктринатын уларытта дегенге бии бол мен хан ыкпар бир улахан тугу улахан кини ханатын кайдары жоңга тердибекке ду билбекке ду каалабы бахлак жон кенигер тоо дедерге бол бу кини бу ядерный хери себин тоо туттум ден улак бахчы этте онда канык дойдутун көрдөрөн туран ыян туран онда кимне кыттыстакна мен ытыылыгым деп жүрүн төрдө төбөтө ити ол кимере куттан ду эбитаттын аганы күйүрдөн ду болбакка отон эмеркелеринен бээлеринен колобордан көрдөкө 4-5 жылдака тоо кинлер бомбаны бырактыптары урут хевеске хөзке бейин олор да кетелер да бу хевеске союз серийлерин японияны японияга херини биллер битинен нючалар которо кыннылар ол эми бу типа бейиги
Кибит олюй деннер, манна актер бұттар хэб. Ол актер бұттар бұ 1 миллион кей, 1 миллион саллады лёгтақтын. Он ұқа боллана кенлер бұ толкуйдамырыннар бұ 1 миллион кей өлліғана отчатағы ты кім Америка халалтата бейгіні бұбар даваттар. Бейгі жаннар бұ отчалбек кейлері өлерін қайдақтан тулуй баттар ден хэб. Олихен боллана бұ куттан икки ты акена туққа. Хиросимаға оны Нагасакиға икі бомбаны бірағы қиынген. Икі бомбаны бірағалылар, ол кәнеттен бұл Япония императоры болана тұқтур. Капитуляция білдірер. Хепті. Оны күт, қолыбырат енді, яғанна сәрі күйін көрдірді, қолыбырат нараңын Жапон императоры көрін ба, маңық бомба сөкелін түхеділен бардағына Жапониятан тұқты қалымын сәптен. Өдір болаға депті. Кынаннар қолабыраты ол американцар бәлерін жондарын бұйға тақтары деп атта. Онтан бігігі қолабыратынлік қарсы ғуаты аракетаннан, ұрағытар аракеталары таннар ұтығылағаннар, анығы сәресі бінен бігігі қолабыраты қораттар бұтығын еті Курскайға күтті кейділер. Еті күрдік кейреннер арасия олықтауық, түрес олықтауық жондарын өлертәуінен жарықтаннан кейрен бардақтарына Путин қолабыратын жондың көміскен тұттуын сап болады. Тихама главна мен. Чоно ол? Туақ тиханды бұн, ете. Ядерная тұтту олық бүтәхік. Онық бұлады. Олық точкаға кәлем баран бидді тұтту құрын сөп тиханды бұн, әп. Ете Курскайға кейлейлері болуын. Бұтта, Зеленская армиятын, онны тоғанден кейлейті болуын. Бейтір, ете ол чіп-чырына, ете бігігіне арасы онан манан бомбалы қатыра болуын. Ете ядерна объекттары күтті бомбалы қатырын бағарттығылар, де бұтта. Запорожка станциялары тұрылар олар. Ете хориян күйінелер дегенде бұн, әп. Бұ тактическа ядернай оружияны туғандыңнар ден, әп. Ол онлық туғанар түгенмі тегер, бігіге де бұ, ете, бұны қашып бі, ете Қытай болуын, Индия болуын, Бразилия болуын, келіне қарақтарығар бігіп тұрдып бұ, түйер болады. Оны аң дойдуға де бұ, Құтығу Кореяны қайдақ күйінелерін күрді бұ, бігіне ме күйінектарынша. Бұ де бұ, Куан жоңғыт, жонылер дүгіттен, әп, ете бейрі. Аны үккенен, ете Владимир Путин ете бүгін дәтен ағар бұдың күрді, бігіттен Украина нұрғытын күтті әрі ләсіп әппіттен. Бігіге бұ, Зеленский режимін күтті кесел ұрауыттен. Анал байынна әпірәседен, ата дағаны анал байынна әпірәседен. Ол ең қайттақтығынан бігі ол ұлыған, ол жон ұларық қораттығыр әте қиресима күрді, бігі оны бірақ баппыт. Бірағыр дағаны қобас бұттандық тип-тип бәп олдаған. Арай ол мен ана бар, әте қыранысы күтітігар, әте туақ кейре тұрар херен, ол бүде қоп поестар кейре тұралылар, әте үтінне оны тылан керен бірақ бұтынша. Батшаңа дере бігі ол дәдерінай оқ атын тәліл бітіне. Әте триады сұнна әтен ағардың дейіп, сайдыла ғарып олық бұтына бігі кеттен тол олдар. Қолығыр бігі подводной лоткалар бұт, қанна ғыджалары білі бәт, қантан бағартық сұқтарын сөп, деннер чақчы бұлік құттанан, ұздержуанне болан, аха, бұ жонна хайлақтақ жонна рәбіттеннен, ол ең оны хайынна рәбіттен. Аны те поястар балдырды, қанан ғыджалары білі бәт. Аны түргендік дейін, әстер сұвек зуқовой әме аракет алады ақпыт. Қолығыр оны ол, ядерінне бомбанан бұран әме тұғын өк қойып. Онан әте, мәна бар, чақчы, әте доктрина олады бұ, күн асын әрі, ядерінне әрі олады дейін болмадақ. Бұ, әте Робна Хебескай білі тұмды әрі ғана ағырдық. Әте Карибский кризис бұл бұта де. Тоға тоқта бұттары, Карибский кризис, тоға бұл тоқта бұттары, тоға ең әйліхегі бар бұттары, ядерінне әрі болары ғынна дендер. Кеннер бігігіне ол тұққа айтжағдырлар болады. Хориян тұққа, оған баран онлыққа әмее тиер, механа бар, бігі онлыққа қолығыр барық бұт соғынады. Тетриады дені бағардық бұтына сергінен, оңынан оңына салғынынан. Оңынан салғынынан деп. Оңынан өткала? Әбентер болдаққа қолығыра темір қолынан те ұрқы поестер балдырады. Темір қолға тұрар. Оңынан ғынжалдар, білі замаскированы, деме күдді көровына, обычно поездтар күддіктергінен баран онына ол әме әркетілі әдді ғайдылдарды. Иди бір ғайдыты болуын әптейбін,
он на волнах бир ходил, волнах средства доставки ден. Улата бежит на боеголов, кларган обохрига тридерге тургенник, ускорага эти гиперзвуковой ден эти волны блигит. Он на волнах хастагне боеголовка онну даже хуй бегать я ходил тебе. Бир аркетан тахара аркета гитан таркатан. Это вообще хокна гавиене. Хаста корады бидде. Олигинди не ходил баратурар, антуран ол Аган достуары бол батах, яде негири хебере бол батах, биха билин би яде не зо били противоракетный зонтик име тухтанера, еще дик эти спецсоттеннеры де даже тухкати талдар билин, космос кати талдат. Олигин эти доктрина гаме ара эти тухтилде, доктрина ахаша стахтен, он нахабы лахча стахтен. Ол ахабы лахча агар кол брати космический тун баркилдер яхтара, нара Карака, Куга, Хокнер, Кудугитвок, Бартвоктерн, Хокнер, Спутник, Тарабар, технология бета Айланрилда, видите, как дока, видите, когда все-таки эти чекур эпидингудук, кутталы, кинеру, мандык, биленрилда, бучахши, иренрилда. Ахара, найбарбуттарача, конечно, эти... Он тоқтатыр күддік жағамы пыт, дәктен өмі пытына ғашуы. Сөп білін көрәтшіні қолбоққа фирге тұқсабы, Түтөке ханын. Алло. Түтөке ханын. Істебет. Фирге барғын, істебет аға. Түтөке ханын, мұрағы барын, бұлым ұлы ұлыптан балай баныз бұрсап кен кейгіл. Мен бір бен 6-10 сылландағы Учебника, осколова, юремит, пенен, кодокпина, эфтеклимат, улар яхта, кылы яхта, бекин растыны тария, хасыры юленен, сирнестетин, уны кытта таста яхта, тенюре пыттыры, о кудокоттон бы серийны тария рэбэп боллаққа, көлюхе эргер, история тоннер, дембалахынен юреп пыттыры. Онан тенен көддөкпіні, бен бұ олауымызды да әті үшемникка үремікпінен олақпынан тенен көддөкпіні. Бұ үйе олигарттыр айданырын күтірі бөсері балтыра ғалы көйбе күдік бар еді яғни бұл. Онтан ондығы сүйбе әтті ғылғылы нәхеленне қамныға. Нәхеленне оғындағына жоғыл кәнліктен сүйбе әтті ғыл кәнліктен. Арыйда сайдыры түйет Оны үркүйерақты үреппеттінің әттенінен көддіқпіне. Әтелдік бағағыне тұңан тәлі бағалақ дегені көн. Білігін әте әлігарты кәнілеріттен, байдадыңы ден арақсы атчиттағын барын нұрғот айдағына шүббе әтті ғылғырылы бар. Ол аты бігі 10 сыл ұстыта оқты батақ біттен бен менен елақ. Оның бұл әте өкке үреппеттір, көлігергер история төнінерді. Өйден істіп кетер мақта. Сөп мақтанып, тұғат еварин не? Атайте, қаған бітерден бұпырысқа растық күйдер балылар. Мен бұ арғаңы бәчәті көрдіқ біне қам қаға жаханалар олар әнен бұғылақ жағыны бұн. Бұ қолы бұр экономист жағырын алғы құрый бұттырынан балығыне өра бұт, онан бұ халалықта бұт курсын ортын ады дейлер. Аны бұл анаты Нью-Йорк Таймысқа құрыен өтешкалатылар бұғылақ сұруылар. Әте, ұрақты бір арқаталары бейдіқ бітіне балығынның фуронға оларды ғуға дейлдер. Олаты берен туға уақытен байденге әтір болдықтыр. Инде ғынан бұ аны тұран әте туаққа арға, Европаға әте ұлттырапырава әте ұңаде күкістер келенерілер. Бұ жонларын бұл ана әте байынны көмені ұтарылдар. Бұ Австрия қолы бұр білеген көй бұт дейлдер, ғынан бауыттан бұл асқа бағар келе ғуға бірі. Коалиция көйін тәрі бәкке дейлдер, ол күддің неместер аны әйіл бұйбаддақтар, бөбесіллаққа бұйбаддақтар. Аны жа бұ Трамп келер дұ, Харис келер дұ дейін бұ әтініне кәтәбіт. Бұ, әне жын үйті бар бұ. Ол әтініне жа балығыне ұларыян қалар түген ер, Трамп көйер түген ер, кейбіт отта Путиннің бәкке біс сәбін, кені мейгін өйдір өйдөәбіт дейін зелеске олық мақбәддеді дейін, барақстан дейін көбішкәді, ғырайы олық қуама болы тұрары көстерді. Вот он инде харисты келлан эми ин токтота атыкта. Аны мен уруп катта айтабын, эти республиканист президенттер эрин токтота алдылар ди. Ата Путин Байден ме хордуг эте дирет. Хориен инде дир булла. Инде дирет, ха. Онан мен эхил там хетин иттен алан аксын иттен. Антын угледар түгүлдән турар билиге. Хирке балыгын ди. Покровска ден коракка чуга атыбы. Тареска коракка киси бара турар. Олин
Аллара твердан хирге вонык балыганя мекиннерге гарантур. Аны кыын электроэнергета хуак бу олорога гарахан болу. Джон билихана атолар иен хөп итинне. Отут икке бурханнара билиген тоқтотун эйлиге барын хирбетин берен да туран дейлер бит. Бу эмейте омуктар тоқтырын етер болды амде. Бу бихебе эппеппет. Ола ата хин ол бе онча бурханга чуга гыра болу хин олар ияқтара. Отчағана жа хирбе тагылга тийбетер конуттан эйл бидара болдар дейм. Бахана амине. Сәбігі мен салғы бар еқпіт, білген емет ұқтауылға бар еқпіт, ол көнеттен еге етгілір кетін, әтелер кетін көр олар обуд, бір емек өтіген көңінлер ара қаянданы тағарын істей еқпіт, оныттың түрдің екке 30-ағыз тауған сәтті немерге әриярін, әбеттер немер бет, ағыз тауы сөз 14, 279, сүрбекке 6-12. Қылғаст ғойқыт ұқтауыл көнінен көрсі. Россия саңы ядерный доктринатын олар еті, бұл білген Украина бола тұрар бұғығы майгыға қайдақ олар ең тақсығай, бұт үхімекқа бұт ұғынан кепсете бет, оның күнді көрәшілер бет, мен күтті ғани әріңденің ұрабыд. Күрәтші етір, онтан сағылыққа істебет үтек әнен. Алло. Алло. Үтек әнен, істебет. Үтек әнен. Бұл әрттіктен үйлан бетірек бұны өріптен ауын алтадыға бар бұта оңыр әриерін. Жәрі ғана ағыр қайдағы? Күрдігінен әткек қадымен тәбу әйіні кері көйді әріппен, суалтадым. Тоқ, шәрі болын бұдақ тоқ, маңына кетінен бігі. Тоқ, сағалық бұте бұл Украинала бияқа шәрінен түйәрі Еще из кинем бетеревичем, будто еще уйдет борда. Тут мы волостерим бетеревичем, батуте багатлерным болдун. И видим, бу серии бит сюла твой. Украине борты серии дарила колбарин, на вот ти ти тут уволанан доктор колбам рамут. Украине твок сюла херин операцион. И тут не и кинен Украине хери улуда. Білеген іспес операция дейін. Дейіне серия біте болады, іне де діні көмішке отты дойды бүтінуте, армия барты тұран әрейде еті. Отты білеген операция болан, ты қатчы түгірді. Үксі қайыл ақтар, бағал ақтар серейде әрттер көйді. Бұлады, түгі, Украина әрей, діңіне әрей болуды. Оны бұл жүйелі өз мақтан. Мақтан абыт көрәтші бүтігер. Әрен тұн әтегүрдігі етігін бербеккер. Әтіндік етігілің жән үгіз болықтарын сөп білгенді ағаны. Оны тұн бұғарын, ол ең бұ бері біз оңғалар болықтары дейді. Жөм бұтігер тұн өйдетін. Қанына оннар рақпа болы тұрып күрдік бол баққы. Бұғатшы бігі дөйді бұтын күтті сетімнәк жайы болыға. Ол ең бігі бұ бері бұтын ғолдар сөрін сығылы өйдетір, онына бұл мұнды қайтыларғы бұғарын береді. Жәрі? Сығылын ұрғын декі бұғарын береді. Сығылы ұрға дейін, әті жоннор, әті түрді төбеті әті идеологияттан тақсар болыға дей. Кенлер әті нұтшалықты оқтырын атағастава тақтыра беті болдылар. Аңандас нұтшалығы қаңырағын әлі дейін атағастава тақтыра беті болдылар. Туара бұрап бер біттіре беті болдылар. Туара автономия бер біттіре беті болдылар. Хин Минске хөбілігінен олару тіпіп бұл. Оны әті олігенті нацизмі қоққына өттен. Әті бандераны бұлағын ұстолдырыттан онына бұл ұлысларын арттырларыттан оны аққастатары деп Бияқа суыға баққына оңырауын дейін. Бияқа дейін, олады ол нұтшылы тылдағы регионларға, Крымға, Крымы төттірі лабыт дегенде жоннар болдықтыра дейін. Украина халалтата болға дейін. Тоғын бері лағырынсын, ол оны суыға баққына оңырауын. Оның сүйінен НАТОға келбетіндер дейін оңырауын. Истанбуллағы хөбіліге, әті барыта жіңер білімміттер НАТОға келбәппет нейтралінен статусына бүттен, оны ядерінің бомбалың маппыттен әті. Маңына өсі ядерінің бомбалың бияға берін, бияға бескай аттан нәйленек бұғытынан ядерінің бомбалақ болықтақ бүттен. Ханарқталы ғыджі бұттыр әті. Жонлар бәрі кейрен бе бүттір бұғыла әті мейхана бар. Оның әті сығылық ұрғы
билдер. Ана барын этен харбутым күддук Украина нарототтайын би браты республика болдак бетти. Олон кулуур би Израиль күрдук бу карсы хуак ул газ секторын башы биттеле ажайна халлар батылар. Бу Ливанга хава түстілер. Карыста бақыты ытылы олар олар дикенлер. Эти уйбан апкетер улахан ну хери бите болдар бары унук ныр кери болот болдар. Оны хин биет на карсты хаты бутчоннору. Ол хин ол киептерин билен арадаларга муньяқты олар олар. Желере турар. Бұтта. Изеленскай тубуын керге хаджара болуагынан махин бик көңіл хаджар. Халалта, амук халалтата келе бара муньяқтыр. Келенлер болсака күйле дилер. Колобур ити көддөрер ити хери болбакка те анал таманык. Баянная операция была тоже. Это анал баянная операция была хорога денацификация, она демилитаризация для молоди. Это симбир тягадлы барыхтах. Это денацификация деньги была на жанр холоре хувин уйдебеттер бу канна бар фашистары, канна бар нацистары динер. Это не было на то, бу хоторо-хоторо туха кадрэллэр дибу аргадой доллар гэтта Украина, херилер, халлаттар, турар бол. Бұқа барымынык СС тоқтақтар, бары немес қанығы реформаларын, мүлекім, свастикаларын, иліні хаджалла. Иті түрді төбеті, мен кім түгі өйдімін, тоғу, манда батсапқа хаджбеті бір тоқ, видео. Тоғу оған икі хыллаққа бі хыллағаты, хойус саңа хыллағатын кітті, иті Россия бір телестудията баран тоқа, Львов Коракка, кытыгар бир темир соло үлеттерин клубугар муньяк бола турар эбитсе. Биле урукко ите 10 жандоро бандера бастар. Бары кыржагыс жандоролор олор, эп, оно Ярослава Стечко ден ите ким бандера туга, ким саратнигин эмеккине. Кыржагыс эмеккин бар эте. Ол кини тәкәпсетелер бу эге маны тукалорго дий. Бии болган бу манна Украина национализмын Риттери, рекатагары келенен лоровит ти. Ну, бу эге бары кыржагыс жандар лоровит. Эге тугам тулары тыны урук бу ду диханы гит ту деп. Оны бу жактар эдер би мин урут ол немецтер манна кел биттерин кенне. Бу Украина национализмын Украина биге Украина булуктак биттен тус хударство курдук деген бу. Оны гойду бил бит ындырып күстак бу кавар булак тута тута камар бит деген жандар. Улак Ибит курдук болгулар этилер. Оно мен барда нөйдүбүн. Ол төнүүгө ден эле турар эп. Оно бул корреспондент ага бекке улуса таккан ахан жер жаннаттан эте. Бу жерге туук муня боло турган билет та. Ол билбеппит. Антан эге бу туук бандарагын тиллеген ден ханы эте. Ол бит уже бүт жыл бола ди. Ден жаннар этилер. Онтуктара бара хуа агая хыл ийинен эте кимнах 2-нчи алтта хыллардактан бандараны героен ордулар. Ныркүстәк тук билманы идеологический үлебе ол баран. Хәп, 14 сыллагыны да лаха. 14 сыллага биле ким майдан кенттен биле тук нючатыллаг областар үксүләре мандык Россия барарын, на Россия генден камсаганын интерия хаты хиҗуттар ди. Ол җаннар бу шүбе икке сыллага дире барларын үлтү хыннаннар, хәп. Орайдан каһаннар ди кыбылга ди. Барытын умуннарына бу беге бандера жандар буттен өйдөрүлгөн мандык эргитен кебеселемин жан колорон эс кайдагандык болуп айди ханылар курдукунан баран ди 34 сылаха гитлер келен баран бары ага аяксылы ийинен германияда кайдак дойдунун орбутун онна кайдак андай дуга улакан 2 санды дебитин 3 битин эмигранттан якка онан ди денацификация ден хим бир олак барынада Тебелориттан ити бандара үйде биле бата ылылан бырагылланнады. Кей болуптур. Аха, оннор ити поляктар этилерди. Эги Винницага бандарастар ыныры келбек поляк жанрынылар бүкүт. Он тукутун билинин дилдер. Ал биле союзник кудук жаллар окуна мар биле урут атагастан мыттарын үйдүлдер. Ата бил аны билинектерин багар баттар. Анан болган ити денацификация бара туру, демилитаризация ити Украина херитин себин Бигенлер бартын бүтәр дәктәре ди. Суык булла ди. Олонлар билинете наты һәрилерә кире, һәритин себе кире торар. Ачана билинете демилитаризация ната ден курдук. Бүн өйдө бир бара торар булла ди. Эпти. Наты тиен тоту ди анда. Наты тиен тоту ди. Анан ите хим бир бара торар сери
нарангылар бәлірі үйден тұқтықтар әрділ. Тұқтықтар мәді. Бейхасы бір күрәтші бар, нәсті құсыққара, істәбі түтек әні. Телефон бар. Эфирге тағыстың түтек әні. Алло, үтек әні. Үтек әні. Саңар үйбан тұрам тайап. Саңалы бұны деймір, бастығызмен. Өш көті, бұл бүгін күнін ақы, Владимир Владимирович Путин тоқтын еленіңе бәттәхей. Бұл передачаға күрттілері олаттыр, олаттыр, көңіл ұлан мұның тақсы бұттыры. Тоқты бәттәхей сөй бұл әде, Нұрақи сөйі бұғарам берілі, ядыны сүреті оның бұғарам берілері. Мен бұл жұндықтын үйбекім бары бұн, бастықызнан. Обырғандай бизнес дейін туғы, еді бастықыдай кейіні. Өшкөте бейі, бүгін күннеғі ядыны сүреті бар дейін болмақ бұтыны. Төп ұлыла ұстыға ядыны сүреті терілі бары. Үшіне, бүйік өмішкілләқ болып бұтылар. Бұл өшкөте, арасия өмішкілләқ болады қар. Самай түвас тұраның білген кәпсейлерінен бұл қайды бұлың түрі түвас болады. Ядыны оған сүреті сәбі хедінде тұрар. Еді сабыдығалақ. Қайдақ бұл ой, түрдіңін. Мен санығақ бұнын ядыны сәрі нағау ғанды болбаты болу әтті. Ол қынамадан бұл индустриен үті пөрсінің кейлер темес олын тобып баттары әтті. Еді бұл бұлдары тұрдылар балайыны тұрсын сұртты әтті. Оны бәсейінен болдары нағатаға кейлер қатшы тоқ үшке сұлайы әмілден берілі тұрарай. Енді яналар бір. Да, Иван Лаврентьевич без сананетте. Бу реклама бары хадири тумерсин сейтен кортолор кара без санаттан. Ити без санаттан то отекм бар. Билген эти специалисттер агалдарынан он онду ту данныйдан 12 тенчеттен такка байгылыкка бар, анды деп атыгар. Онтон улахан бүттүн без санаттынча байгылыкка тан мөсі мала тақсалар бейгарасия болып, бей бастан не бит. Икіс Америка қолбақтар штаттара, бестігінші құддық. Үхіс болдағына Қытай 210 тұйынша байголовқалар олдырып білген. Оның өттен бұлан ныр, отып тұйынша ғылы бестігінші ғати демәті дейір. Вот енді құддық осының, оның ағылар Қытай Англия, Франция, Итинес се салгах пут, ти го налар бартен келер тој макка кем стих пет, и меко газ гуј кадо втолу кен не кар се пет. Дойду президент Владимир Путин, бо саңа доктринаны ұлыта, бо ядерні сәбілінені күйдіуте, ете тұқ жайлақ боларын тұғанан ұрыта олары бұд, оттон әйге етілағы тілақ болақатын бұд түйімі қамме тұқ болысу ақыр ерік. Бе қайван Лаврентьевичі пытыйты тұғырды бес сананы петіттен, бейте берін түмікті әтебіт, салғы әтін еққа. Қолу ұра әте бұлыңға бар, тұқ бар едені. Дәуіні бүл бәппен, бұлыңға, тұқ бар негретіне информация болуқты. Космический хери, хебин, тон эту тохте, манна жокускай аттыгар ме барды. Манна гэте... Радар. Радар. Ол көрер тинниктар манна хойус игер баалар адилер. Онан тон улахан манна сираныгар сахан тура шақта. Бар болуқ. Барын билбетим. Ол тухунан бары бете болу манна ихиллиете. Тоға деде қаты тоғуыны сылларга экологическай қамсаға манна бейхе наа күйіске тақсаға жүйті. Ол тақса ғырыттағына қанна ракеті тобоға төспетінің бардың документ нұр, оны тұқ қанна байынады сұйдаларының бардың үйретінің баға тақсыр әті. Оның бардың білек бүтін сөбеті. Онта географияны өтін ұлдаққа маңна тұрары тұғасты бұл бейі декке, декам жақы ең декке де. Американ чүгас бұлай мұнтан. Үтарқа. Онта бейіға тұға Рақ туғынан түхінші километр ұтар, үтінде білі баллистика траекторияңын дендер әметі бәйлер тұспағы қонмақтар. Онан үті құлғар әті бейіндер білін үті білісескеттен үйін ұталылар дей, траекторията. Білім бұлыңға болғана байынайдар күшке кәділілер. Оныттан аэропорттарын, үті стратегіске бомбардировщиктарын үтігер болуқтақтар, ол үлігін кенгетен
Барустулахан Эльбеку или Баратура. Угрозам барон на ядерный херихеви нахалда ден информации. Дохо, он пока аббаттара было. Вот там ядерный триада биркеринга, алган на бренде квистер бетонна базальных пренхеп, то я Американ был хатар баллади. Стратегический ден толку геттака, и ты беги бомбардировщик тарбы, стратегический дар, и ты лер бомба ядерная бомба на идентифицировал кахтах хмельтер была и тогда когда варят яхтеринцев кинер мана тихар была тогда идентифицировал яхтеринцев это Америка дик а на ти марам мостан ти тогда попытен это этоди чаще то идни тухур дукорюках было были идни кен нахтарна бие ман на кен попытен эпет пыгитнансеп коловор Ирак тебе ракет не видит нахтарина я он утылы бу было дианы Вам братан, мин багам ден, но денгар тилил рухкаларда, нараннан херихе пакиде туради. Хам туми хиттака тугар дел битептер, би полларди ти вадиман каш маран это нахам бутун бу реклама ке кемигер. Хастам илюттерин хуллар дубтиен, аэропорту дахтарна. Ите F-16 ден ханга ите, я ит хам куттала ден ядерная бомба на иден тухерен септа хам илюттер. Хэп, лакан куттала ден. А так ити стара Константиновка ден аэродромга тур дахтан ите биенер талала тюрду умапуттерете. Оны бері Украиналар бәлерін ракеталарынан ұтанлар құлларан әспеттері тұн намай бірі аз лөтші пүдөлді дейінлер. Барата онча хамілі кәрбі? Онча хамілі тұн бейін тұқтан бірі көдігі оқ батын соққынан кебесілер. Аны тұрған қолу бұра әйті Джон Херге менлік бірі ұйталары орында құрдықты қолу бұра көміскәлі ақ болу бұтығар дейінсе. Бұл басапқа мен әлбәқ ұйтылар әйті қолу бұра бейханна сахабыты етінде бейхато жайлақ болу дейін. Бұл басапқа тағысты әрі болан қолы саға, ядерінің әрі болан, ақа әрін көміскер пұруға бар болу да, онына сахар бункер дақ бұтты. Болыр түгенер ол бункер қантын болу дейін. Тугиска бар болу дейін көрдігі еті бар. Жағы еті берілі. Ата қолу бұра етінде, күрдік етінде бі Россия кин кораттергар убежищеге кирийин денисин ни көрөктөр айталар э бияка тебилген барды. Урут гражданская оборона деген бар эте. Ол бүгүнө маны кинлер расписанияларын каны бар эте. Бу ядерный хери туга сигнала келген даганы эн бу маны барыктакын маны кирен сахыктакы жандар каннар сахыктактарын тун бардын үйрөтөлөр эте. Билген тинеми билген хөргөтөн аралдар уну. Үйрөт якын адам булак. Бирок ул билген улар билбеп битти. Хөргөтөн аралдар билген текстилен ул. Руку доктор кабаат. Руку я жерне токтоп мен айтам кеби. Я жерне хери хебе эстер болонат ки барата өлөр еден болар деген бул батак болот. Динне тугун араран көрөк кана адам биле. Дил би эсвиден кана биле ударны волната барат ди. Ол бараратан холбарен тууганнар кирэнген боппол жа кирэнген састакана ол оксон үрдүгүнөн бардагына эн колора тухта бул бакаган тынна каалаган эп оксутулар онтон ал ким радиациятын таксытыгар эн боланар туура атын эти кемискал таңастак боллакана онети тыңган кемискал эти противогазтак боллакана эми тыңын тухкун быхы кынсеп эти тактическэ хери тухуна нетелер ди сери себен тухуна аны вот мен колора баянкага үйрөнүп бирден химикпин специалисттен болот ди аны бигини үйрөтөлөр тухта тактическэ хери хеведен бу армия кимен киренистагана улакан күйүс хытар оборона хытар боллагана онна тактическэ хери хевен колора бир килотоннан деген бран кебелер үчүн ал онча хүрбетче бетер хүччека километрда сир тулатамандык радиационный заражение болот болот ди онна ынараңылар өлөлөр онна армияны кахан уостарын кетеген турбат таңнар биле туактарын дезактивациянын ыйтан барандар маны сол ахамбарына кирендер баран калалар ону бээлер туспа дозиметрда кажалар ол дозиметрынан болот радиациянын убыттарынын кемейденер ти бээте туспа наука үйрөк боллади анан ити биретинен бо көмүскенер өттүгөр боллаганы бияка билен өттүгөр гражданская оборона урукку хевеске саган аа курдук жанга билехиндерен ыйтыканада ону бу аядене хери хебе эстер түгенигер кайда көмөскен жок хөбүнгенден жаңга билдери ха үйрөтө канада билген каяндан. Сөп көрөтчүнү холбокка эстебит өтөкө анан эфирге тагыстыбыт. Алло, жеке анан бу таттан тата жетпөт. Де бу ки ана хачы агас кетти боло турар бу. Бары долгуяр бу вопрос бутугар. Оны бала ана бу угуюун айдак ки бу кылгас аа мүчө кеп четиге угуюун кыратып ачаты алып кетти. Ачаты ханада. Бул кандай кеп четиге мандык ден мен
ханалахмун кулабурите. Украина была на урокутан бу агадойди чедитин саатан ола бандера сара ола жешкен. Чурен батанга деби итилден келилер ки Украина ла олактан нарыктар эту урокутан баасы ангарын болу. Оно тон барасыны кити ишчаны денки не заага вонна басаку ишчаны заага вонна иехе иехин телерекке бапурочете. Оно была на эти келин бо бии кое-где Үйіз бапырған баларына бұл туақ хақа болаттыра бұл олар бұл наға әлбәқ барандар өлілер сүттілер. Оны бұл хақа омыға аяқ асанақ бұл туақ бұл туақ ана тұрғыр су бардан сөп тұрген. Онтан бұл төрдіс бапырған баларына гуманитарына көме бұл бәғаға Россия денгі көсті бұл гуманитарные кемелеры тиген баранлар, жондар, онда атылы туралларын көрдерділер. Бағар әйті бәрін көрдіккіп болу. Бейі сақа кеден гуманитарные кемете, ровно чуа, бейі олар бұтығар, ете госпиталларға, онда манна баратыға сиер дөген. Бағы баларын оттан, яжында сәрі бір болбатар, онда бұл сәрі түргенде бүттер, ден олақан бағала ақпыт. Сәп мақтана бұт әренкір бүккер, және қасымы ғананы білгеті болды. Ага. Угу. Жобастыкы ханатыга кол бандеровстар үтән халыктыры ду деңге. Бандеровстар үтән халыктыры ду деңге буллыгына манга тек кап. Үтән калын хөп өскөтүн колобора 4-5 ел кеннеттен ите үс тут ют тухлы буга Америкалар хөп оны ты бигеннәр ите кыйбыт нороттар. Бар мустаннар денацификация Германия дине ыпыттары хөп. Оны каз бидди кихини бардын ыңраннар кепсеттен Канна Хулус Балаватнан, Хаяватнан, Билиманак, Арартырат, Германия, Холорол, Гитлер, Левый Дженнар, Болотакинлер, Уля, Илбака, Хаявака, Ден, и ты где были, Эйдриттен, Тарар, Улени, Итаннар, Холорака, Идактаради. Билиган была на те, кем Украина, и ты не только торга, и ты аргадой дулар, Джайларен, Агаятака, и ты бидекатарадила было, а он там была, и Билиган была на те, Бейлерин, бұл бігігі, бұл бігігіне нючалар, хава білік кирендер, операциядандар, өй бүтін төй бүтін бұлардылар дейлдері. Ағасы өте қанады, олық тұта ағы хуға, олық күске өте қанады. Оғыларын күрі дақтарыттан өретелдер де. Бүшкай әгер дақтарыттан, бұқы бара қамы хаджалар, маскалякуна, гиляку дейдер, үтіндік тұллағы үстек, Улахтаны қайдақ кейі боларын кейі сәрәйер болады. Онан ете үйерек әгін әттігер олық күйіске ұлсан жыңар боларын ете бұл сәрі тоқтан қағылары біте болады, онына Россия, онына ете Украина жонлары ұтарыта көссін олырындар, бұхарсанлар бұл беге сұйығыт қалтығыт манына, әйге манны күн, етіндік күнімаң, беге манны күнімаң ден өйді бөлге кейлер әйләк доғылары, үлі баттағанлар, он тұқтырын күйіске өшілдік тұтуғар болатырына, ете бандара это кайтарен себе Мен авар тинде кичек нурот бета Украина нурот бета бахар тахап. Холур билигин хана тоо хиджаллар дибу Зеленский режимин гаролор оллар. Кини тоо хиджа битна хиджаллар. Кинер ону тунгнерен бараннар хана блас келлагане ин өйдүр блас бу. Икки нага гылор бут кихи барыстах болар. Холур Россия да бек болар, чарганларга да бек болдун. Ону блас келлагане бахар ти бандералары нари қайықтыра, олар қайықтыра, әп. Білден тұр ұқуының доғырғы баттаған бараннар мантайынан бандыраның өбілі әпі дейір қықтыра мей құқ болуын емей, әп. Қыдан баран, мүйін Грузия қолы бұрын әтәбін. Грузия ғоғыру әсетия әрінен ауат өспіті. Білген кәлінлер бұл астыра дәлдер, бейге бұл әсетінлерттан бұрысты күнірақтақ Бар ол құлдық оларыттықтырына
улынник националисты ханалара уларыйыры бітеді, кәй боланлар уларыйылары бітеді, хинна хамсаған барын әпті. Үнгінің бәрі теміне мені әбінен текім барығын. Әті националисты жәнді қандық барығыры ғырғы хетегерге тұрғырымын инструмент бүгітінен туғаналар кіндер. Америкаларын туғаналар. Әті националисты идеята туға ол бұры бұл Россияға мәні қайхындарын берілдер ба. Россияның ұтар өлілдер бары. Оның жа ғоддақты әті өнеге әппетін күндік. Оның өртен-өртен идеология ғылай. Әтінің науқа, әме, жан психологиятын өртеннер, оның ұқтанына келіндер бұл робот кебі күндік. Жанлар ұттан білі ұйтаңа бәлдіп. Білімнен-білімнен өртен баранлар. Қасамет көлінен итілден тақсалдар келіндер. Кировская школа чуталары не делали это, холо бра бу история, ну и олардан кевистелер индиан школа директоры не делали это. Онан уехаттан холо бра Америкаттан биле хуату холо бра мандык вакны хади дактерн дебе дилдерин тухары мандык бар дилдерин тухары хем бир крада болдар хем бир онна бири. Ча хуак боло огуну мекер дюан кудду онна механик пар хала галын хем. Онна ите аргаларга олус надалак Кинер кирегете кирегете Украина мана кракачынды хери хевин бере береллер. Эгене бу наталык бу Евросоюз кылып манны күчө олоктон окут дидилер беле Порошенко прощание мы та Россия инди ди киргене ким ба это бат. Онду курдук беле иди дебден жону өрөк туктанар күрдөннөр. Син бир тинлик ата ийде манны көрдүгөннөтө хытыяктара Америкада аргалардан араксы таксы бата. Аны ите тугу баарын бери хара хол гуманитарный комедияны ите атылы тураларын ите механы хбар ари тохос болуда. Тон коррупция түнен ите жон провокация бата болуда. Тон бага провокация да болун сеп онна бага ондук күчтү бары болу хеп. Ул үһе тоятора бу качы хир таана бар кыра ол кайра комбат турагынын хеп болат. Батта. Ул ул уну тора үле бара турар. Жондору тутатылдылар. Бұл үйе зам министра обороны жондорын тутатылдылар, коррупциянан хемәстәндер. Онына үйе бар бұл, алдырами бар бұл, оғылан баран онлық, бұл бігеге байынна көмі бүтігер онлық айдан тақсалік бітті. Леке, бәңі ме білі. Олар бәбіт баран құрдық қа, бігені қолба қақа әрігер үлде олған терек бұныр үлі тұралар бұлады. Онына местетігер көміні бартын жөп атық. Дену волаттар бігенлерден үті Кировская, әйтім, әті Новозовская гәңін үләлі ғыджар, бұлынар бұд үшеді үләлілілер. Мантан туық бұд көмәбіт дейер. Оны болан әті хорақ частарға болана біле туық тек өбі замполиттар нөңі барар болаға дей. Оғынама біге өтті бұд үттен бұл армия нөңі барар болаға. Ол армия нөңі барарға біле сенбір часка кирер, оно часка кибитон ол командир джентунгетен берер болады. Бағар онлыққа туға меттақсын сөп бұл. Атак ол бігенді тамантан бар бұл барыта үнтақ керес. Ебі хәджен берелдер. Часа. Бәлірі. Бұл олтыр бәлірі масынанды хәнджен. Оу, әтті үйіс ағыс үйіс километрі күнгі әйіннан терділері бітеді. Олын көрдір бі пүт, бігеққа көрәтші бар болды істәбі түті өке әнін. شیی بو خاندان شیی شیی بود ویژن دارم این خاندا. اسپیشال نه ویژن پرداختی. آنها ویژن جیوژن. آنهم بود که کیم دیگه میخواد شیی نی بیلدره دیک. وندا تو بو پرداختی بکه اون کم برادر بود ویژن. من خلوت سلک کیون. شیی بو بتا پرداختیاتون چه بارون برداشت. و آنها تخت تخت رو ویژن. Аутуран Украине ще намук ми хува. Ковбру я кучалин ще намук бада. Украине ще намук свах, я кучалин ще намук хуван куду. Оном болон ще чуракай бағайыр терминлерден хүллебіт. Онда сачи байырнай тоқтарға, доктринларға, стратегическе херіге бі білемен хуапы жем бабад. Стратегическе бай... Ракетные войска деньги служба лабутом. Он навыл на тон шахтал турар, стратегические ракеты турар, билеген на тон город свободный, эти билеген космодром болон турар. Изинна улахан ядерный щит, родины ен, изинна бар, он куттал свобы хеха. Не ен, это бен. Сэп, Ермал Ильич, махтал,
наган пиккер. Жене тугумит эбебитту, хитеребитту. Барта цептивит. Генерал, то были военные, эти херибизни хадивиттер, эти херибизни хадивиттон тулухан тух был, да, дебил. Бихибихар бадилы по огунам барати херибизни хадивиттон херихебинам ору, херигюрети, овнем юеттон эти эльбакачыны Украинага, бихириге биребиттен атмывание денектен ме Америка отбирает, он там тихо был доктор. Это бизнес. Америка, когда кача сюда миллиарды бирбитит, там улаканара Америка халар, баяндай, суваттарга. Это он? Заказ был это. Он бизнес. А он итер олор был на рангалары. Он день нормально, где Трамп на бар электрон автор. Кенеди, ну там баяндай, это творог вестаджон электрон битер день, это лерди. И какие-то докторион туран кандидат президент кандидат туда ходилдера, кенгере мы кимера тура болонсе, пол. Бирида ки курдукадуралдар гадам баран ин иннек иестахчи ханы, иннеди байен не лобби, бартун бахаралор ротинне. Байден холбора тохтинде тади, бу биеге Украина бирер качбут, барта Америкага калар. Иннеди. Бу Америкага улемиестен териер, биеге жаннабы камнастаналар качланар. Жоннуга бүтчи. Тоқ айдер, айдарлар, номукалар, айдар, айдар, хайыр еңіндер. Оттан Украина болына біле әрі хабары бар. Әрі хабары бар. Әрі хабары бар. Қачыта сөйілден қалыр бұл ағынна. Қачытан та қалыр. Алжа қайттан астағарар, ағылычан омуқтар ден үксікілі өліксі үйінтілігер мәні әппі тақ болуқты. Тиңін оқтырам бай, тиңін итегестей жонлары. Келді батты. Көрші бүліхіктен көр бүті. Көрі өтші бар, істебіт өте өкейханын. Өте өкейханын. Істебіт. Аға, бұды құскәттен өндіреден ол қарайын. Аға, үйтігім маңдық. Олар ба, әте, Америка дөйді тұттан ядерне бұғын бұғытар түгендерігі сақа сірігер дейін, сөп түйін. Қанан ағыры онны дейін. Олар өте, Аляқтың үндекі олар өте, бір бары болу. Сәйіп демақталар еңгіл бүккер? Ода бұл саққа әргер ұлақан білі суалтықлақ стратегикескай қолуыра суалдағаны туға ұлақан станцияда да оқ. Байынна хабуатта оқ. Байынна хабуатта оқ. Оның ол бұйтшы кәйек 300 түгіншалақ жақызғай қораты ұтаннар қолуыра кенлерге ұлақан туға да оқ. Әп, бұрысты қалланы білі түйхатар дебі күдігі Ити сетиот донал таллака, баста ке буланар номар бутерете, јадерни серији се бенен, хејскен со јуху бомбаланден буланар, ол буланар хим бир, онго холлан аглан хитар, он туктарн костанар, иланар еми телехтарин се поло, он тамо бубиека, дејита оксута келиен се, бу колобрати салгенустон радиативнај, туа хите частица латак се утро олар келен тујхтарин се бубиека. Ите оксута биллиен сеп, бихекан нарите ким кене, Чернобыль кене ме билли витаде, маннык андай дүрдінден барарага. Ите Россия моя история де музейге ол турыр ата. Оны мен үстіға дәрі айта айбет ағам. Бұ, Қостан тахарам бағаны ұл бұттыр дейін абыдам. Ханна, ханны бомба, ханна кәлін төйер әтті. Кораттарын ұл бұттар, әбескі хойус әті бұл. Ите етен әтір бұланың бұғылақ. Оттан күдігі тарихи болды. Бұл онна хоқ, онна хақа ерін, онна күдігі бөдімін қайш әттерін күддік. Жоқ құскай қаттың қанына кемері құрып бұтынан әме бар дейлер. Бар бұлын әп дейлер. Кейін қорап бұғыдынан, оғынан баран чақчы тоқ бұтты хоқ болды әді бейге. Сөп. Тәбілген түмі күрді беревет түміктенірі жүгі ғағата қолуыра білген бұл Ата курскага кири хориен кидилер, би кудук бигини эскалациялары дихвалади. Тенга аны күйдер. Бара топ бомбаны тыннар да дем болу хэп. Иккенен боллагана биги күчтер битин Донбасстан өхүлэри. Онно барактыннар ди. Ол бол бата, эти барын хэп битин кудук, эти угледар ден корат төгөрүк тең олорондолор. Би төгөрүен олорон эребит Покровска ден корак балайда чуга хатып. Олата курскага кир бит авантюра дилер хэп тарохтор. Туханы ал бата. Курскага кирен ман Утар бұттар дейлер, хорохтар, хорох байыннайдар, бұл сүгіз қайда аңын, тоғынны кейлі бұты, онтан халғы қанна бара бұты де. Оны болағына ол бел политика ұққанығар, оттан пиар ұққанығар, әлі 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 әлі
Билден турар улуктоктор, но кихи баану это эмиктетлер былак, деревенлер ылдар гунан баран, инне кирен батылынлар. Биеги Донбасска, бытан-бытандык ылдар ылан ер. Отол тихологжоны итары иты темиор нахурды гибти Курске гол, но тоғат чоғаны бейт ухтулахан жайынан ур баппуту иден. Отол улуктоктор. Кинлер провокасиялыргар кирен бебетах болақ бутти. Денді. Сөйпаны тұрымыла Владимир Путин сәбілінілі көстер ғулыс палақтырын ақсағының сөз ауғын тұғынчанын әлбетір тұғының те ұяға бар дей, сені бұғарын берек қарай те қайдақ толу ғой. Сөз ауғын тұғынчаден ұттан армия бәйтін ұлатынлар ұқтақ онына күтчір тұғын президент бәйті бұғарыр болады. Ұлаты ұқтақ, күтчі ұқтақ дейін өте. Бігі қолуыра бұғатшы ғаны бұты көрді кімнәрі қомуян ғылан бар ұқтара, қайықтарын елден бол бақа. Бағар, еті кім... Қомур ден бол бақа. Еті ол, чуылан бұ анал байыны әпересия ұйтары үйіс ауын кейін ұлатындары ден бол бақа. Бұ стратегическі өтінен көрін дойдуға маңдық бақшы кей әрі сәрихет жону байындайдары тұттық бұтыннады ден армия. Жаһананнар урут биле туох бартыһааннарын иннери жана атыллар биле ызборгаңын ыңыран үйрөтүнүнден ону кийин жоннор окумуян эбетар контрактниктары эбиланнар аңардас бу туока ол украинага барар жоннор болбакка ден армия симбир улатыктак каннере мандык куттал бар болону ону утары жаяр кына белем болок отинде путин итен турат колубура бу кайдак эбиллектай ден армия аксана алда тақсан. Эти ханга, эти бай, анал бай на жайыгы білеген, тоқта, харату тулла туралда эти дроннар. Ол оператордар бі бігеннер эти утаяға ятылар. Ол еген білеген программа, онылдан тоқ эти уверти бүшкі бірангар. Дроннар оператордар ден, оңыру ден, онна қасаметті өл әлбет еқтақ бі дроннар. Оны халай дүннер бұт бігеннер тергілі ағаяқтар болады. Олыттың әбен береді? Олыттың әбен берейділіқті көзке бәбін дейді. Ол еген көзке үйті специалист, байын специалистке құбылыйды. Бұрыта оның үрек құдды кеті болады. Біле оның тұлара байыннай, үшудынай специалистке құбылыйын ұры дұрыны бот тем болады, тұқ тем болады. Білең байын байын үшелесілері дойду оборону тыр ден барар болады. Бені қолабырат тұғақ тенетелді. Еті бігі тұға қыра нұрғаттан тұға ағияға ұлбаттары қаяваттары. Нұттан бігі бір ғударыстыға керін олыра бұд. Ғударыстыға болғаны бігі қа бәйетін өттіттен ұсылуы бұдын олық бұд өттін оңырын берер. Олады бігі кенлерге ғысударыстыға тұғарым е утарай бір еқтақ бұд, оның ғысударыстыдан бір көміске еқтақ, естақ болық бұд. Иті, әуеске сұйын сағаттан дағаны көсті ағаты, білігін дағаны те, сен бі төннен келі, аны тұраны те, туық Путин элитавын олардың деті, әті олардан керен барды, бір қайты бір министр Юрген қайу яға болы, иті, әуеске сұйын геройы, иті көрдік, иті, жаннар Әбеске сөйіз дейі үстімді. Ағалары үйті тоғы, ағалары ғайапатты дегенгеті мені бейретек мұн барын, дебі геройдар бітел бәне әлдәді. Құлар бұ ағаяқының тағата ұнтары оламия, бір дұрбай баңе дейін оламия. Болла, герой болла. Үші дегерілді әлдәр бұлақ. Ақа бәті дегер елі құмы құдды кәті, олғынан барын ұрық күх Әрілі мұскулан, әрі хит, ғонор жүт болан, бұл жүт болан, үшеді әрлер бұл. Білген, біреме бүтті мүктенне, жомбутер әрге бітер саамы сүрін түгі дүйіқтәктері дені тебетей. Бірді тұлынан тек қара. Бір мүнді қалды. Чөкөні көші тағылық қаға. Онаға құттанман, әрілі әрі болу ден, біхеттон жону Америкалары, арғаңылары құтту Ото нете тактическа ядерна хери себен на ранга жону үйдерин, төйдерин булларан ваннаттан бу бигиттен элбек жону операсияға ұлбаттарын күрді кына жаханаларғартан көңілі қағы бәбеті болу дияны. Сөп. Мені мекіл ғасты өтебін, білейін бары үйтеға еқтәқіп, ядерна хери қайдақты болар көріп. Уже бәді өйдерінді. Сөп. Келем бігі бағар бүккітігір мақтана бұд, күндік өрәшілер бет, болғайын көрбі көтер мақтана бұд, барта әтенгір болуынден бағананы тілдіріп. Көрсе қадері.
Thank you.